Ko tāku tino aronga, ko tēnei mea te mirimiri, te tohatoha, tēnei mea te aroha mō te reo, ki te reo, hei rongoa mō te whakamā. Ko te aroha te rongoa o te whakamā. Nā te aroha ka whawhai te tangata mō te reo. I tipu ake au i te reo Ingarihi. Koia te reo i whāngai mai taku māmā reo Māori. I runga i te whakaaro nui o te huarahi kei mua i au. I tōna wā kura, ka patu, ka whakahāwea te reo o ngā tamariki. I tōna tipu ake, ka toko ake te whakaaro me reo Pākehā ana tamariki kia tū māia, kia tū haumaru i roto i tēnei ao hurihuri e haramai ana. Mārena taku māmā ki taku pāpā he Pākehā nō Ingarani, ā, whenua Kōtimana anō hoki. Ā, nā reira te reo Pākehā kei roto i tō mātou nei kāinga. He reo Māori tō taku māmā, ā, he reo Māori tō aku tīpuna. Nui rawa taku hōhā te whakarongo atu ki a rātou e kōrero Māori ana, engari tē mārama he aha wā rātou kōrero. Nā te ihu nohinohi o, o tēnei tamaiti, ka hiahia rawa atu te mārama, te mōhio, he aha wā rātou kōrero. Te whānau mai o, o aku tamariki ka tīmata au te ako i runga i te whakaaro i roto i tō mātou nei whare, whānau, Ko au te whati. He reo Māori tō taku kuia, taku māmā, engari ko au. Te taunga mai o tēnā whakaaro mīharo, ka puta te riri, ka puta te auē, me taku pūrutanga me kī, i runga i te whakaaro, ā, ka mutu tēnā āhuatanga i au. Nā reira, haere ake ki te whare wānanga i te ako i te reo Māori, ka tīmata te whāngai ki aku tamariki. I aua rā, ki te kore koe i te kōrero Māori ki ō tamariki, kāre ngā kōhanga i te whakaae kia uru atu ō tamariki. Nui te whawhai ki te kōhanga reo tuatahi kia uru atu aku tamariki. Tēnā rā tuatahi e kore au e wareware. Mataku katoa au i runga i te whakamā hohonu rawa atu mō taku kore reo Māori. Noho au ki te waka, tērā pea mō te hāwhe hāora, kia whakapai au anō, kia tau te mauri. Haere ake au me aku tamariki, ā, ki te kēti, puta ki te kūaha, katahi ka kite atu i ngā wahine Pākehā kōrero Māori ana. Inā te mīharo o tēnā tū āhuatanga i taua wā, ka kōrero Māori rātou ki a rātou anō. Tā rātou huri mai ki te atu i au, ka karanga atu tētahi kōrero ki au. Oh, ka wherowhero katoa taku kanohi, Kāre taku waha i te whakaputa i ngā kupu kōrero kāre e taea. Ka, ka tere taku mihi kia ora, ka pēnei taku māhunga ka haere tō, tōtika ki te, ki te kuaha. Nā te ngau o te whakamā ka puta ake tēnā pūru o Ngāti Porou me aku whakaaro ākuni koutou, ākuni koutou, taiho ake. I te whānautanga mai o tōku pēpi tuatoru, ka hui te whānau, ka whai, ka whakaae mātou katoa, me reo Māori anake te reo o tēnei tamaiti, me reo Māori anake te reo o te whare. He kama, he mea uaua tēnā i taua wā. Ruarua noa iho ngā kupu kōrero, tere ake ngā tamariki te mau i te reo i au, nā reira, ahakoa te haere ki hea, kei au taku pukapuka me, me ngā kupu hei āwhina ki au. Pēpē katoa taku reo ki aku tamariki, ka aroha ki a rātou i taua wā. Ahakoa te, te pōhara o, o aku whāngai atu ki a rātou, ka tipu ake nā te kaha o te kōhanga me te kura kaupapa Māori, ka tipu ake aku tamariki me ō rātou reo. Tēnei te mahi e mahi ana ngā tamariki, ngā hītoi. Kia puta ngā whakaaro mō te tino kaupapa o te tari nei. I roto i ngā tau, nui ngā māharahara mō te whakaaro o te hunga matatau, nē? I taku tīmatanga ki Te Taura Whiri i te Reo Māori, he tauira tonu ki te reo. Ka mōhio hoki ahau i taua wā, ko te nuinga o te iwi Māori he tauira tonu ki tō tātou nei reo. Māku nei māharahara whakaaro mō ngā tirohanga mai o te hunga matatau ki tēnei tauira ki te reo. Ko wai ahau hei whakamahi i tēnā mahi, te ringa whakahaere o Te Taura Whiri i te Reo Māori? Ko tāku i taua wā tonu, mēnā ka pēnei te nuinga o ngā Māori ki au i runga i tō mātou nei huarahi ki te ako, tērā pea he tirohanga rerekē tāku hei koha ki ngā mahi o Te Taura Whiri i te Reo Māori. Taua wā tonu, ko te aronga nui, ko tēnei mea te whakarauora i te reo Māori, nē? Hāunga ko ngā mahi kia tika te rere o te reo Māori, he, he, he mahi nui tēnā, he mahi mō te matatau. Engari me pēhea rā te whakaohooho, te aroha o tōna iwi ki te reo Māori. Koira taku tino hiahia. Te tipu ake tēnei aroha i roto i ngā ngākau o ngā whānau Māori katoa. Tēnei aroha ki te reo Māori, kia hoki mai ki ngā whānau, kia hoki mai hei reo kōrero i te kāinga, ki te hupamākete, ki ngā kokona katoa o te ao. Nā te kaha o ngā tamariki o tēnei reanga te tipu ake i roto i te reo Māori. I au e kōrero ana ki ētahi o aku irāmutu, pātai mai ia, Kōkā, ko wai te ingoa o te kōhanga e haere ake koe? Ka whakaaro au, Gee, ēnei tamariki kāre rāua i te tino mōhio mō te whawhai nui kia ora te reo. Ka toko ake te hiahia i roto i au. Tērā pea, me, me, me tuhi whakaari mō te hokinga mai o te reo tō mātou nei whare. Hey, kia ora! Oh. Nau mai. Ngā mihi, uh, whai au te pātuhi kei te aha tāu. Oh, tērā pē he whakaari kei te haere, nā reira, ki te tēpu, praketihi ai. Ka pai, waka tāua. All right. Ehara mātou i te Pākehā. Pāpā! Mā ngā Pākehā anake te kura rā. Me te roa hoki o te rori ki Tikitiki, mā raro hoki! Me noho noa mātou ki te kāinga, ki te āwhina i a kōrua ko Māmā. Roto i tō mātou nei whānau, ko te, ko te tēpu te wāhi kōrero, te wāhi whakawhiti kōrero, te wāhi noho tahi, kai tahi, kōrero tahi mō ngā take, ngā kaupapa katoa. Te nuinga o te wā, ko te whānau i roto i ngā tau, kai te tēpu e kōrero ana mō ngā āhuatanga. He kura Māori tēnā kura, ko Te Pae o te Riri tōna ingoa, hei maumaharatanga ki ōku tungāne kua ngaro ki te pakanga. Whakaaro rangatira te ingoa, nā reira, Kia kaha tātou te tautoko. Koia taku tino kai, te tuhi, koira taku tino whai i roto i ngā tau, tuhi waiata, kōrero, pūrākau, wera momo mea, koira taku tino kai. Good girl koe. Yeah, good girl eh. Ka huna taku kino. Ora. Tēnei mahi te ako i te reo, ehara i te mahi takitahi, nē? Me whai hoa, me kōrero ki te whānau, me whai whakaaro mō te āhuatanga o te reo kei roto i tō whare, ahakoa noho koe ki hea. Ki te whakaaro te tangata mō tēnei huarahi, kōrero ki tō hoa pūmau, kōrero ki tō whānau. Kātahi me tīmata te huarahi hai rōpū, kia māmā ake te haere, kia mau tonu te aroha ki tēnei kaupapa nui. Kia tika rā taku whakatū waka. Ko te aroha te rongoa o te whakamā. Nā te aroha ka whawhai te tangata mō te reo. Ka pai te rā, nē? Āe. Thanks, Aunty. Kotahi mano e iwa rau, e 72 te tau. Petihana reo Māori. Ko te reo te take.